Feliz anoche, Dios bendecirá a cada uno de ustedes, que te wagnos live hoy noche, por el pleasant, nos da recibido con hobby placer de nos masterclass hoy noche, me saco el tema a que te llegando, te camino en que llega, y hoy noche no te va a estar diferente, hoy noche orador principal, es un gran palabra, te va a guiarnos de más comprendimiento tocante el ser humano, con Dios se cree, di con Dios se cree, etcétera, etcétera. Pero prometo que todos los días nos abren oración. So, si puedes join me, orato. Tata, en el nombre de Cristo Jesús, nos llamamos danke. Danke que abota de control en nuestra vida. Y danke que abota iluminar nuestra mente cada día de nuevo. A la noche también, nuestra mente está abriendo delante para recibir comprendimiento. Señor, tu palabra te avisa, dentro de lo que vas a recibir, recibir comprendimiento. Después de la noche, nos pedimos de nuestro comprendimiento, sabiduría, más insight con nos encarga en otro, con va a crearnos y con nos va a funcionar mejor. Vai delante, oh Dios, a través de vos Espíritu Santo, guíanos en tu verdad y tu conocimiento. Nos pedimos en el nombre de Cristo Jesús. Y nos tu avisa, amén. Dios bendicionado. Buenas noches, natur presente y a Bogotá, síguenos y ese canal de YouTube también. Un feliz anoche, Pablo. Y si vos que otro horario también, un feliz día, feliz tarde y feliz mañana. A ver, nos dimensos también el día en aquí, en el tópico del proceso de 6 días. Y me tenéis que repetir un rato para nos por abrir que versículo caminda netamente de un Génesis 26. Esta enfatiza, esta avisa, e ora y Dios avisa, la ganos van traja gente a war. Hemos de esta singun nos imagen y hemos de parsenos. De esa aquí, es bonita está si el abuelo explicaba para Rebeca que en general nos como gente de ser espiritual, que te vive de un cuerpo, entonces nos tiene una mente y de otra banda nos tiene parte de cuerpo, pero también nos tiene parte mental. Ahora, de ese me quiero ilustrar eso aquí un rato por medio de un cable, tiene un cable que va que me recibí, pero me escogí para ir justo aquí, según explicación que me recibí, cada un de colonas de cable aquí tiene una unificación y tiene una función. Y en general, ahora voy a mirar con nosotros como gente a bordo crear, tiene un par de partes en el transcurso de nuestro proceso de crecimiento y según cultura, habíamos bordo la mía me ilustra y para qué tona nos, que nos está más enfocada arriba en parte de el cover aquí, si me trece un rato, dice en pida aquí, y te parece que solamente el culpa no está. Y hope bien, nos está enfatizar que el culpa tal cual que nos tiene que cuidar, y ese no está manera de take care, hope bien, dice, cual está súper bueno también, pues aquí en el mundo nos está de culpa para nos funcionar. Entonces, en ese ahí, Dios en su sabiduría y su majestuosidad, bien, para que tú, él avisa, pues, gente me está parcenos. O si gente me está parcenos, en teoría, dor con nos no está den e culpa, nos está den e culpa y nos no está e culpa, ese está trece un tiki confusión, hopi ve para nos, para sobra nos abordo de tren y hopi bon costumbra, que tal lo cual con nos está mira, so, tal lo cual está importante. Y ese no se viene a enfatizar más yo, maestro, porque yo me quedé para un rato que esto en lo cual más nos tiene como ingrediente, como gente. Entonces, es bonito estar con nosotros en el cover aquí. A mí te dice gente, yo me voy a consistir en 4 dimensiones. Nuestra es culpa, entonces me te llama el culpa, el cover un rato. Entonces, si vos por mira, es parte para fuera. Entonces, es parte para fuera, lo cual nos mira. Pero también nos está olvidando que la parte interna también es importante. Tiene algún dinámico que enfatizar, pero comprende que el verde aquí, algo que está electricidad probablemente que está no está más conmigo, pero comprende que es aquí de arde, como comprende.
e blow ta e sun la mia me e null e nothing e negative nante ya me tambe si to correcto anto e marron te sun positive e sa che te sun ku ta carga e elettricità verdaderamente vincune anto ore 30 e apparato e sa che su funzionta pa e por 13 e corriente den anto na momento ku si tin qualche situation e ta gis retornare den e processo di e apparato mes anto e tamande via di e blowback anto si na momento ku esa ki nan tin contacto ku otro e ta forma sloiting cor sloiting de sti momento nan ku tin parte nan di no sistema ku si nos no tene cuenta ku nan de nos processo di crescimento aki timbien nos tin cierto cor sloiting nan ka tuma luga ku nos nota completamente aware dice. Però è bonita ta così bo comprende e funzione di e arda e seita è sun cu netamente tingu crea e safety pa nos anto chi cosa passa e maron mi ta compare hope back spirito e spirito cu nos ta paso e ta carga e energia cu ta being for di e fuente di energia qual ta Dios si Dios ta spirito in nostra trana su immagine semejanza e sei che mende cu nos tambe de spirito. Anto den quadre ki espiritu ta uniko parte di nos como ser humano ku tin Dios ku ta den conexión ku Dios tur ora. Ta pesei no ta importa ki ko bohasi o flaga constantemente ti un parte di consenso divo ku ta dunabu indicación ke kos ku botahasi ta bon of e kos ku botahasi ta incorrecto. Anto nos ta sintie pero hopi bia nos nota duna bon atención na je pa sobra e nota algo usual ku nos atreinos mies den je. Anto ta paso nos no atreinos mies den je e nota esencial si, des mi kepa nos topi consciente de api da e. Awa si esa ki ta e parte e ora e di e parte espiritual ku ta den e kurpa, ku ta carga ture energia, e parte blowa ki mi ta considere e parte di nos mente. E mente aki constantemente ta atende tu lo cual ku ta terrenal aki. Dus eta wak kiko e po registra, so e parte di registrasyon pa nos medio di nos cinco sentido nan, y nos tursa aki ta nos cinco sentido nan mit imaginami, lo cual nos ta wak, lo cual nos atende, lo cual nos ta hole, lo cual nos po purba, of lo cual nos ta sinti. Ya? Y den e proceso aki nanan, una vez ku nos registra, ku nos mente tin e tarea di atende e for di nos cinco sentido nan y registra tur lo cual ku tin na mundo aki. Ti un parte di je ku esei ore registra e kos ten tribo nivel consciente, so nos tin dos tipo di mente, nos tin nos mente consciente y nos tin nos mente subconsciente. Anto e sun consciente ta e lo cual ku na skol nos ta bai nos ta yaleas nos ta sia materia nan e materia nan ku nos sia nos ta corda nan ti ki for di kabes mani nos ta visa es lo cual ku batin ku asi na skol en general ta hon lesa e buki corda ki ku tin de materia anto kwe e materia a ki skibieri bun papel nan ta yame prufer anto si bo corda bon ki ku tin skibi of pa skibi lo cual tin skibi de buki botan un bon punto. Pero den e parte aquí nanan e parte verde ku hel aquí mi te compare un rato ku e parte emoción dikon paso no sa hopi bon con e parte di e mente consciente tatra ba ba escol intelectualmente ba desarrollabo mes porta ta sina ku bota na trabo bota de un función awe y ahinda bota desarrollando bo mes de sunta sina ku bota kaba di sina nunca paso constantemente no sa de proceso di sinamento anto den epida inana e parte emoción cita uno ku nos nota consciente con su funcionalidad ta den su totalidad ta parse ku nos ta sinti tur típicos pero nos nota comprende ki ku nos ta sintiendo. Anto mirando ku den e parte di e corriente e sumaron aki constantemente Dios te den nos ta pese nos ta creana su imagen y semejanza pero ta bon pa nos para un rato quieto kiko ta e anto mi kepa nos bai un rato na
1 Juan 4, 16. Então, 1 Juan 4, 16, te avisa o seguinte. E nós a conhece e adquire o amor que Deus tem para nós. Então, começar aqui, né, avisando, Deus está amor. Se Deus está amor, então nós está criado na sua imagem e semelhança. Angel, que coisa lo qual que tem de nós e ora e constantemente, mescos que cabe o marrom aqui tem energia constantemente ribaje. E ora e mes está amor. Des, hope bia, lo qual que nós tingo para que é tonaje, que den é processo de compreender Deus su la mia me su essência e si ela visa ela tra nos den su imagen e semejanza e sei que me indico den nos tin amor ta viva anto e amor aqui ta un cosi ku nos tin ku ta consciente di je ku no ta turbe nos abing ta actua for di amor aqui anto mi ke bai para un rato ke tu pa nos pota consciente ku como mucha ora nos anance. Kiko talo kwal tabin tapasa no suntiki. Des mitahala e kabel aki un kanto rato. Anto mitakwe e siguiente kabel. Si vos amira esa ki ti un otro un shape completamente. Mi sa gustando mi rebon fie di YouTube. Pero e ting algun kink. Anto e kink na aki ta indikasyon. Anto mi kepa nos jis ilustre un rato. Imaginabo eta di bocero pa bo jeso chuan. Bon? Di con, se mi considera di vocero, di vocero, papo Gesù, cioè, vota full dipendente, probabilmente di buon maggiore, ti viene da tante aston tiki più grandi, però mi chiede giusto per immaginare, se vuole qui, algo immaginatorio, e tal, che di vocero, papo Gesù, cioè, ti ho un processo, che vota passa den, che a vota hanyanan, hanyabu den situazione aqui, e bono sani chi effetto nan ting timbia ribabo como mucha. Anto, ita dun un ampel, timbia bota binte crece, bota hanyan sundra, ti momento nan, kunan por rechazabo, opo sinti por rechaza, ti momento nan kunan arabia kubo, ti momento nan kunan boskol, a porta otro caminda nang atentabo o abordo tenta tin caminda nang por a forma grupo ribabo bringa cubo que digamos ti momento nang ku palabra nang ku hende a papia dembo direction bisando boku bon te sirve bon nota bon suficiente mitingani sa ki dia lobo ki lobo bira dia bo bira grande so mirando como ta bai mi de kere que ta bai bira masha. Então, você tem uma expressão de nossa direção, como muita tem agora, que cicatriza-nos riba a parte emocional. É um, a minha mãe, é gel que verde aqui. Mas nunca nós não aguardamos sim, nem nós não compreendemos nada de fase de emoção aqui. Então, a água nossa grande, então nós temos efeito de emoção que cicatriza-nos na infância aqui. Então, nós estamos contra nós mesmos que Deus está amor. De verdade. Então, é bonita que Deus está amor. Para contra nós mesmos até hasta. Então, tem que se rende a papia mal palavra riba a vida. Isso não é que a minha roupa era acaba. Mas, mais era a minha ora a boa papia riba a própria vida, palavra não denigrante. Palabra nan insolente, palabra nan kuta kibra bomes. Anto esa kinan ta hopi biata bin ta pasa nos, pa sobra nos ta bin iglesia ja domingo, e den e parte di ja domingo e atrobe mi ta bole ilustra e parte marrong aki ta keda constant. Des ora bo bin kinan, bota sinti de atmosfera dio su presencia, bota ok, ku lo cual ta wardu predica, bota sinti que palavra a touch bo, bota hopi convincente que tende, ora mi tende a palavra que é saque definitivamente tá para mim, senão já leu na tábua, bota baikas,
trabalho está start. Bota cai den mês rotina nan diário. Bota lá também inta forja mês banho de cama. Bota cana vai mês banho. Bota que é que é urgente forja mês lugar. Bota em boa atitude nan habitual. Engelak di 0 pa 18 ay bo abing ta train bo mes ribanang I elabira un rutina awe. O pibiyami ta pun trende, nos tur abaya, nos seka nos kurpa awe. Si mi pun trapo den ki sekwensya bo aseka bo kurpa. Ti wene po splikami? O pibiyami bo tabisa di arriba baya bo. Well, pero bo nos aden ki sekwensya ta ta. Bom po bisa mga reacts pro me of my links, of my kumisa no rea reacts, kaba mga bayo rea links. Po pibia, ito ba'y asina automatis pa sobra nos au programa nos mes na chiquito, anto awe ito un party habitual di nos. Anto de party habitual aki nos ting hopi kos nang kunos ahasi habitualmente, kutimbia no ta kumbini nos awe mas kunos sabira grande. Anto mitabay atrobe un rato back na 0 pa 18 ay principalmente ora bo awardo cicatrisa dor di sitwasyon ng rondo di bo. Anto hopi biya inanang nosta papya din e proseso di psikologiya nosta enfatisa over di 4 nivel di konsyentisasyon. E prome nivel di konsyentisasyon ta kaminda e kultura ta determina kiko ba tabira. Yos, e kultura eta bira un cosco ta tuma lugar outside in si bo ko un ampel di corso no sturta papia papiamento ora ki paso no stur alanta ta tende el lenguaje papiamento si no la alanta nanse probablemente na Corea ora ki no sta ta papia un otro lenguaje pero dor ko no sanse na corso e saki de lenguaje ko no sa binta trein tur dia no sa tende tur dia e la bira un parti di nos asina tambe. Si può andare un po' più profondo, potrebbe mirare che ti cammina nan, che potrebbe mirare nel mondo di pareja, dice che è un 6 per un rato, e mamma che tata all'anta e io, e ti topa un pareja nella sua vita, e la pareja è ora all'anta di altro maggiore. E sai che mi dice che la vince un altro nesci. Ora due nesci che topa altro, cada un ti ha una propria cultura anche. E hasta dentro di sei, potrebbe mirare che non nota uguale. Dios, e habita by vira para nos conscientemente sa kiko tal lo cual que nos ha recibido y kiko ta kumbininos awe si no ta kumbininos nos ta by topa nos con resistencia. Entonces, mi que para un rato que tu ne palabra resistencia aquí, paso resistencia ta bin pa algo que ta by contra de cierto leinan, pero que netamente ta desarrolla otro área nan de movida. Mita dun un ejemplo. Ley de gravedad ahí. Dios tú lo cual que subi, me esterba. Pero en mes un ley de gravedad aquí, tiene manera nan cubo por surpase, cu avión nan ave ahinda volanta. Si no, esto vira imposible pa avión ambula. Entonces, bo mes se saca el ley ta funciona, anto bo por usa el ley na bo favor, pa bo por trece cierta transformación nan. Awo, ita bole bin na e proseso di e kamina e costa bira un habito, si nos ta consciente ku tin cost nan ku nos a recibi di nos mayor nan, ku nota kumini nos awe paso ela bira outdated, tin cost nan ku nos tingus koje pa transforma. A mi no ke bisa cambia, bon? Ito un tiki cauteloso ke palabra cambio. Paso cambio tun proseso ku tabay sin ku bopidi. Anto mi tako may hampel riba mi chibu, kumitaya great trawans, pero mi chibu tabira blanco awe, pero ela cambia. A mi no apidie, ni mi no adune, nung clase di autorizasyon pe cambia. Ela bay disumes. Dios, un party ku Dios aduna nos, awari mi tatapapi siya party habito nang, kiko Dios aduna nos ku ta distingi nos for di e animal lang, forge para den cielo e pisca de la man a fe pale mata cu tambe din vida. Ablev? Voluntad propio. Escojo. No está único ser nan cu por escoge. Desdor cu no está actua diariamente for di nos
hábito nang anto mito kuya ampal jese kamento di nos kurpa ora nos kabi banya si bo ke cambia bo sequencia di seka bo kurpa kiko bo tingko bira pro me pa bo por hasi e transformasyon e consciente des e ora e è di dos fase, è di dos livelli di conscientizzazione, tabira è processo di awakening. Pabo por lanta for di sogno. Lanta for di sogno che mendico bota drumi denje. Drumi che mendico è ta tuma luga automaticamente cubo ta consciente di je o bo nota consciente di je. E te isi è ta manifesta su mes, però timbeba nota comprende di cosa passa. Awa di comita tre setture sa kinan un tigi dilanti, paso tim momento nan den vida, dor ko nos awardo cicatrisa. Di 0 pa 18 ay, ay bute sina paso bonota tiens koho. E clu ta bay bira e ora e pa bo realisa ku si boke un transformasyon, bo tingo bay bira consciente den kiko nota trando mas funcionando pa bo. Di con, paso ma visa ore già domingo non sta bene, non si senti non scomodo che nana, può attendere parole di Dio, può senti che ok, mi guardo di charcia trovo spiritualmente per mi portare l'atto e fo, ya? Anto, tabai ti in certo reto nan. A odor con Dio sta amor, mi ta chieda buta enfasi riba e parte di, e ora e habito nan kubotin, nan ta refleja e amor di Dio verdaderamente material pa bo ko pensa over di je no anto minta pa piando di ja domingo ora batal sa man alabando Dios aquí nana minta pa piando netamente ora bo Biden si man caminda e amte ya me campo di batalla ta caminda abo netamente tinku bai hasibo influencia pa bo por refleja e amor aquí pero está tomando lugar of está bai en un proceso inconscientemente, habitualmente, entonces ahora buscaba de así, pues te dice, ángel, despensa, pasó mi nombre ser así. Entonces, con bien esa que está bien, pasó nos no aguardo concientizar, voy a pedir de Kiko emoción, su propósito está. Ya domingo está tiene un predicación over the propósito, mañana es muy great. Antere mi te quiere otro simán, mi te va a enfatizar un tiki riba propósito di emoción. Pero mi que jisbuta e bases awe un tiki, pa nos top consciente di ki manera nos awardo cicatrizar habitualmente pa cierto proceso nan. Anto si nos awardo cicatrizar di e manera e, kiko tal lo cual nos tinku realizar un nos tinku bai transformar en je. E aria nan ko nos tingu lanta foi je sonho di je, na nivel 2 e. Den nivel 3, nos tingu bai cambia nos sistema ku nos ta programa. Usan sa kito un jukebox? Jukebox e machine nan ku ora bot tira senga den, anto bot primi un code di un number, anto ta kumisa toka un musica. Imaginabu ku e cifra 3, 2, 8, te toca e música de, dame un música, ¿hablef? ¿Mintene? Jaira. 4, 2, 8, te toca Jaira. Avo, boque primi 4, 2, 8, pero bueno, ¿qué tende Jaira más? Kiko ba tingko bay hasi e ori den e jukebox su proseso di programasyon? Ba tingko bay kambia koda no? Ang teori bo poskohe pa duna jaira kwalke otro koda. Ya? Pero ba tingko bay den e proseso di programasyon paso sino e programasyon no ta kambia. Dios pa mi bing na e hende ta me kawardo programa di 0 pa 18 anya kung no akomprende di kong turbia e tahasi e lekwal lang ke tahasi e e no a comprende que timbia mi mayor na adunami lo cual kunanta por pero lo cual kun adunami eita outdated pa awe lo cual ku ami kenifika de mi propio vida y den vida di mi ser kerinan y den vida di sunan ku tarondo di mi pero abota constantemente ta aqua con que tu bai for di e patron chibieu anto de expectativa pa un resultado novo
Esto es bien anisaco en seita bai, en práctica. Esto es bien difícil. E parte número 3 e ore di a nivel de conscientización, ta caminda netamente botin ku bai cambia bo code. Entonces, na prome instante, outside in, cultura, a cicatrizanos, mayor a cicatrizanos, coach de baseball, jefrau de ballet, nisa kwa turbo ke menciona, turta ting un input, riba bo programación di 0 pa 18 años. Principalmente te toma lugar así entre 0 para 7 años, pero te alargué ahora aquí 0 para 18 años, va a guardar programa. De inter e programación aquí, a bota visa awe, mi que vira awaken denje, que me mi tengo bai cambia mi coda nan. Awo, aquí nanan kuba asinti rechazo, un ejemplo, asina no está den situación awe. Cubo a subi 18 años y cubo a topa gente nan den bobida cubo a escoge pat bisa e gente ki miting gani ting un sorto di relación kune e pot un bon amistad e pot te asta un gente cubo te mira como un potencial pareja hope bia e gente nan aki te bing bing mishi ke mesun snar nan e back cordabu riba e rida nan ku abota ting tempo pasado. Abo abo po puntra di ko esa kita tuma lugar. Paso kiko bo ke hasi orende na ke mishi kubo snar, abo ke bisa e hende ting ku cambia. E hende ta challenge bo et laga bo sinti rechaza, bo terapia ke hende. Siendo ku e hende abin netamente pa kordabu riba un herida kubo ta ting na infancia. E ti ho una pregunta, Gino. Den è processo di bira awaken aki, lanta fei sogno. Ti inviabo te realizza cu dembo ting un mucho chiquito, ti inviabo porti un herida. Bota sintico, ti inviabo po cheque, o pi be ora bota den rebeldia, no? È mucho chiquito e ta veis sta siendo un tiki boroto. Ante esta protestando cu ei el lo cual come guardo cicatrizá con e na chiquito nunca no ahaña e bon atención ante dorje sei a llega ora ora aquí cumita protesta paso por fin miti un voz miti 21 años va arriba of miti 60 años bien bow te depende na qué edad bota no. Pero den el proceso nan e nanan abota bisa dunami e ohido agora aquí paso mi no que queda sinta ku e sentimento ku mitin aquí. Anto kiko tabay pasa aboku tinku rico utbo mes e sei que mendi ku abotin ku bay lanta foi de sonho. Pero una vez ku lanta fei sonho no te perde finitsi ahinda ba lanta fei de sonho ku bo a escoge de ting un programación nuevo seca gente. Para sobre nos tengo que comprender que seca gente es también otro feje jute box. Seca gente bo tengo que desarrollar el músculo mental o el músculo emocional para bo ting e coder en nuevo. Entonces, es aún más difícil para sobre ahora me avisa si nos está creando imágenes de semejanza. Nos te focus constantemente arriba e curva e parte externo y nos nota wak en lo cual lanta interno aquí se canos school bota obligada pa bai o sea tiene leer pleg no yo otro un banda porta bo mayor nanta de iglesia na forzabo bi misa pero bota sinti ku ting un cos ku ta bisabo bota ting ku hasi bon si pero yo otro un banda bota ting quien costa mane molestiabo emocionalmente ku bota comprender el lenguaje mes. Anto mi capisce di un processo di sentimento non in due vai, può sentire buono o può sentire male. Deve sentire in altra maniera. E non per non di emozioni si tiene più di me, insomma, più di mille di emozioni. Tiene questa emozione. Questa è tua emozione, perché non si può spiegare ora. Però, un trabalho agora aqui para nós vai versa de profundidade e não bernando emoção, mas o trabalho sim para por compreender que como está assim, que está lagar me sinto bom, então se me sinto bom, qual parte de mim me sinto bom? É culpa
of spirit. Paso timbia lo cual tabon pe curpa, no taturbia tabon pe espiritu. Y vice versa tampoco. Chaque, timbia po tingania si bon, pero curpa tabisabo. Corre, e gente no merece. Corre, que la sibo tanto tempo pasai. Dios, vale la pena vaya a siepe? Vale la pena bise ban come a mi te trite? Vos sabia passar con ella sinta come mi dilanti su su, simpaticum. Pero bueno, ese es un turto proceso, no te envía con nosotros en la corda, que es importante para nos comprender que ahora es de cuatro fases, ¿no? La fase camina de nuestra vida extraordinario. Pero para nos vida extraordinario, tiene algo que tiene que tomar lugar a nivel emocional aquí, promete que nos por llegar así en la ¿ya? Entonces, digo, me recibí algo que nana, una cosa que llama un en holandés, también un Kronstein. Es como está correcto, ¿no? Entonces, más que ahora es de donar es aquí un número. Entonces, el proceso de un número aquí, durco Kron para corona, me llamé real, me doné un número real. Entonces, dorco esta stein, esta piedra, pero mi que si es stein, mi que si es barranca. Mas si es barranca real. Entonces, ¿qué barranca real te simboliza para mí de cuadro aquí? Entonces, esta uno, pero esta tres entrada con salida. Es tres nan aquí te para pa el Dios Tata, el Dios You y el Dios Espíritu. Ahora, ¿qué cosa va a pasar en el proceso aquí, nana? Y me te quiere es aquí mi que va a llegar así en el leo, me te va a clausurar con la parte aquí, un vez aquí. ¿Ya? Entonces, es aquí nos lo start back, si te voy a comprender otro si man, mi tío no era trobe de, cabe explicar un tiki del proceso de con la gente te encade en otro. Y principalmente, va a ir una contenido na el propósito de nuestra emoción. Entonces, para nos por haya ese un tiki más de su profundidad, para nos por comprender qué cosa lo cual que nos tengo que hacer realmente. Y a pesar que nos aguardo, hopi bia cicatriza, y tin diferente king de el cable, tiene un par de cosas que nos sabemos que dempel nos mes con él, hopi bia con factor nan externo. Nos sabemos ta compra e panya nan pa cover. No sabing ta compra e accesorios nan nos ke bay nos ke come. Nos ke asi flow, timbianos ke bay nos ke bebe algo. Des kiko no sabing ta hasi. Ting momento nan de nos vida ku nos ta sinti ku e emotion nan tingani pop up. Anto kiko nos a trainos mes como tengo que hacer algo externo para saciar el ser interno como tengo aquí. Entonces, tengo ya dorco corriente está algo que voy a ver me esté rubber un producto que te permite que corriente no te sigue pasando de je. De esta manera, rem el proceso de strong corriente. Tapos ay rondo di ture kabel na kita un rubber ting rondo ije ya awa kita pasa na infancia aki nana no sabay trainos mes kung na momento kung nos sinti algo emotional nos abay cover nos mes anto mita cover nos mes timbya nos asinya cover nos mes kung te hasta material lang kung nota ni bong pa nos. Por eso, en otra cuadra con nuestra ni naturaleza. Me te doy un ejemplo que ya domingo hay, de predicar, me llega un tiki na je. Tatin, Pastor Ravita, tiene un momento que él ilustra la paraqueta un rato, riba león, anto con su diseño está en cada otro, para por atacar y come. Vos sabes como te hasta como bestia,
Si vos come algo que no te cuadra con vos diseño, está dañino para vos. Pues tanto imagina vos a un caballo comiendo carne. Dios tiene cosas que nos habita así, como gente también, dor que nos tiene escojo, nos escoge pe, pero no te cosas que está permitible, que combinable. No te pasó, está posible, está algo que está agregado en nuestro bienestar. Entonces, no sabemos que cofre nos mes con hópicos, te enviamos que baile en lo cual está si nos adicto. No sabemos si nos cofre nos mes te enviamos con alcohol. No sabemos que bebe e emocionan con nuestra cinti e. No sabemos cofre nos te enviamos con droga. Pasó, es droga en lo cual está manera rem of stanca un tiki e processo di e funzionamento di mente e bota sinti cu e emozionan cu bota sinti e nota di me un impacto mas af nos to baite asta come addictivamente emozionalmente af timbia nos to scoje pa bai scoje pa gamble nos po bai huma sigaria nos po scoje differente cos cu porta addicto pa nos anto opi biata bin dilanti. Tutto quello che non ti domina, è in quello che ti addicto, e poi ti domina. Questo cosa che mi sento così consciente, che se non ti dominio, e ti domina, e il processo di quattro livelli di conscientizzazione, a pesar che è un abito, non ti puoi essere consciente di te, e per noi, per la visa, per noi pare. E in il processo di para, il processo qui, non ti quattro R, cuta hopi funcional den e processo di transformación. Eso es nan cutin blachi cu papel de great pa boski binan. E prome er ta proceso di recognizing, reconocimiento. Recognize. Bota reconoce e costan cu nota ayudando bo, e habito nan cu botin cu nota sirviendo bo awe. E di dos er ku botingo bai hasi dor ku mabisa wori di dos nivel botingo bai bira awaken awaken ke mendi ku bota bowes ta wori ki pero ahinda bota on bo kwam bom des nda paso ba bira consciente di je ahinda bo a transforme anto ese ita kaminda botingo bai skohe pa release e lo kwal ku bota sinti e emotion ku timbo atrapa e parti di e mucha dembo ku ting e herida. Botingo bai skohe pa lagalos. Botingo bai lagebai. Dikong, paso si bono lagebai, et keda atrapabo, et timbo changa. Anto, unico momento ku bo po reconoce ku bota changa dor di je, ta na momento ku bota mira, ku bota bai kaiden un momento di gritamento, un momento di rabia, un momento di irritasyon. Shonan, mike jis, gritamento. Ki ora un hende te grita? Ablev? On macht. Sì. Un auto da bini, un mucho chiquito da bai cruce kaya, a bota wake situation, bota mira e peligar, bota grita. On macht. Des ora un hende grita, den ki posición eta? Impotencia. E no tin control riba situation. Des, te espera, abokuta waknos, abokuta sintakinan, abon nota grita do. Passo maneira bo grita, bota de un posición cubo nota de control. On macht. Pa mi bin e ora e nos e on macht te nos tingo bai release e emoción ku timbo atrapa e mucha de en área caminde te heridai, bo tingo bai release emoción. Anto e di 3R ta kubotinku bai meskosku edi 3 level di conscientizzazione kubotinku bai cambia bo coderen recode bo mes edi 3 era ki ta para pa bo po reframe des eta de un frame view kubotinku bai inke de un frame novo anto de proceso di reframe e ta pa sobra bo ta bai comprende ku dorku Dios ta amor tur lo cual kubotinku bai hasi. Nos tengo que hacer de una forma de 3. Permítame bien hacer un beso aquí.
É de quatro erros. No momento que você escolhe, tem um processo de transformação. Agora, é prometa, reconhecimento, recognize. De dois, da release. É de três, da reframe. É de quatro, da cubatinho vai vir agora aqui, boas, boquam. Então, para vir boas, boquam, eu tenho que retrainar. Eu tenho que treinar repetidamente. De com, tudo o qual que você faz um beso, você vai cleave assim na duro e te vira parte do seu sistema. Não está barato? Você tem que fazer assim repetidamente, então agora você repetir regularmente e você vai virar parte do seu sistema. E não beso. Se não, nós turmos para o gym aí é peso ideal, o músculo não é ideal, é peso ideal, então não está claro. Mas então assim, você tem que fazer que para retrainar, se tiver um bom desenvolvimento aqui. Tiene que vai un viatamento de expectativas de milagro, pero bueno. Pero ahora nos tengo que retrain el proceso aquí. Entonces, ¿qué tengo que retrain? Tengo que comprender que tú eres cicatriz que tú tienes de 0 para 18 años, pero bueno, tenemos 18 años, para 21 años, para 25 años también. No? As long que você detectar e que você reconhecer que você bota certo cover, certo caminho, diz para tapa, mas não está ajudando a causa de verdade, mais grande bobeira, mais você mira que está influenciado de uma maneira hopi, forte, você tem coisas que você pode tolerar dia para dia, mas na armada que você está virando grande aqui, então é tolerável mais. Depois você pode conhecer para por virar o anha e capacidade de bisa você que tá passa, me tá vai repetir e coisa que assina tanto, como me tá vai vira conscientemente bom equipar e habilitoso denje. É parte habitual aqui, não? Tá coisa que tá roupa bonita, se botine bom programa. Se é tá basar iba princípio. Anto quente son que tá trato de princípio na aqui, Deus. Deus, se você compreender Deus, então você escolhe para programar o mês de ordinar, então esta vista de sua palavra, se você fala cerca de mim, a mim lo fala cerca de você. O que é que me diz que fala mente cerca? E não que me diz que o mês de esta leu, a bota leu foi de. Não. Fala cerca de sua costumbre, não. Fala cerca de um amor que está. Reflejar em lo qual que está sua essência. Então, se nós não falar cerca de sua essência, constantemente nos lo queda distanciar fora de sua bendição também e fora de lo qual que tem como bendição para nós. Agora, nós temos que sua bendição, não? Amém? Sim? Você tem uma boa merecida também? Of nós te desejamos. Mas se você merecer, está para sobra, está muito cerca de você. Então, sowieso, a dor que Deus está omnipresente, está tudo caminho, não é uma quantidade, é parte aqui do meu sistema também, Deus está aqui. Então, sei, não te questiona. Provavelmente, não? Dia babim, está, para chegar assim a leu, gente acercava, a contar de Deus, a contar de Cristo. Então, Dorje sei para realizar que você aqui está passando, aí é a hora para aceitar Cristo Jesus como Rei e Salvador. Eu adoro que Deus Tata, Deus Yu, Deus Espírito Santo, é barranca real aqui. Tem caminho que é bonita, tá? Que se ela adrenta, ela chega assim na leu, como disse, me vai aceitar como Rei Salvador, bonita coisa, gesto opi bonita, opi great, temporada é majestuoso. E parte aqui na Anan, nós não temos worry com nemes, mas é aqui está com um pure parte de ser que Deus está de nós também. Então, esse é o estándar. Na nível consciente, e conscious mind, nós escolhemos de dizer, ok, a minha hora aqui, você vai aceitar Cristo Jesus como Rei e Salvador. Então, aí, conscientemente, você diz, ok, Jesus, vem viva de meu coração. Então, nós temos que também pensar aqui. Seguimente, quando nós conectamos
riba dos nivel cu ser divino. Riba nivel consciente, ya domingo mi mester by misa. Engelak tin cierto costan mi saco mi tengo by cambia. Tiene que usar tin cierto costan con antigo transformar a ver. ¿Sí? Mi tengo lesa mi palabra. Pues de la palabra es por donarme diferente comprobación y por revelarme diferente secreto en área en que me tengo transformar y cambia. Master, ainda puedo de nivel 2 y 3. Puedo virando awaken y puedo tengo sa y puedo saco puedo tengo by recode por mes. Pero el problema también en el nivel emocional. Para sobra tur e herida nang e king den e kabel naki e mucha herida dembo te sunan kuta changa nos te ku awe nos no tin problema ku e emocionan agradable bon nos turta disfruta din nang ora bo partner do na pun brasa ay este do shi ya of ti otro banda un de su gesto noble ku bo un de do na pun palabra di compliment e bisa ho baqueta bonita we Cosa è sentimento non no, no tem problema con nan. Ta es nan ku ta cordabu dia bota tin 8 ai. Dia bota tin 7 ai. Dia bota tin 9 ai. Dia bota tin 3 ai. Momento nan ku bo por mira mama ku tata den un fight anto bo no por a defender bo mama. Anto bo no ta comprende con awe bo ta bira agresivo. E parte che mi da bo porta senti falta di e pa e tata e fraternità den cas e father figure pota mira o draven pota mira turyu kuna mayoran tata ta llega tipo mama sobin afuela llega pero tata no tati tur e costan ca cicatrizabu a mi te vuole visa 0 pa 18 ai no tene mine 18 Pero tu recostan que cicatrizabo e awe ainda timbo changa. Anto te llega un caminda que nos tengo que comprender el propósito de emocionan. Anto ese es hora e mi te voy a clausura y mi te voy a abrir con el texto de Bible aquí. Otro si man ve aquí ahora. Anto esto visa así aquí. Esta na Juan 4 versículo 5. Esta visa. Si vosotros estima a mí, vosotros guarda mi mandamiento na. Dembo corazón of De parte espiritual, bo saco, bo tingo guarda mandamento nan. Nuende no sin abo así bon. Con bo te sintico, bo tingo así bon. Ba ba iglesia, ba en comprendimiento, bo talizando Dios su palabra. Na nivel consciente, tambe bo sa, como tingo guarda su mandamento nan. Pero bo saco, bo tingo guarda nan. Pero bo tina guarda. Ainda bo tina aplica así. Bon? Lo mi pidi tata y él lo manda un otro para ayudar a vos. ¿Vos podés ver para vos mismo otro? Un otro ayudador. Sí. Con lo que da para siempre junto con vos. ¿Con larga te queda con nosotros? Para siempre. Ok. Entonces, nos meses a que si está con nosotros, vos me estás por reconocer su voz. Pues hope via esta papia cubo, pero no está sin enfocar kiko e carne acostumbra papia con nos, con nos está duna oído na e carne, con hope via ta contradictorio na lo cual ta bom pe espíritu. Pues so tengo guarda su mandamento na, pero de parte carnal que no son ta mancha, so hay ver den guarda el mandamento na. Di con pues so tengo hope emoción que ti nos atrapa, hope emoción que ti nos changate ku awe.
Pa sobra no se guardo cicatriz a 0 pa 18. Corre, no tenemos ni 18. Yes? Pero ese que me indico nos tengo bai libra nos mes. Ante otro simán, lo mi bai enfatizar un tiki más tanto que vos san, arriba es parte de kiko ta e intención pa nos por comprender que na 17 esta visa esta espíritu de verdad que o mundo não pode receber para sobra, não por mire, não conhecer, mas você conhece para sobra e está queda cerca você. E ele está den a você. Se está den a você, e está den a nós, está na qual parte de nós está conectado. Pero ahora, otro simán, nós vamos compreender um pouco mais tanto, e vamos um pouco mais em profundidade desse aí. Então, para nós por compreender que se nós arranha e ajudador aqui, e que lutei para nós para sempre, e abrindo um propósito mais grande mesmo. Tem outro versículo aqui, Juan 4:26. Pero é um que o ajuda você, este Espírito Santo que Tata lo manda em meu nome. Lo sinha vosso turcos e recordar vosso tudo o que a mim avisa vosso. Deus, esta avisa vosso anda em sua palavra, bota consciente de sua palavra, que ela manda avisar vosso, saco, bota em guarda seu mandamento, não? Pero bota compreender com chamar, bota de drama que bota botando aí. Que depois de nada, eu tenho que desculpar o mês. Então, eu hope que nossa dúvida arriba e emocionam que nos atrapar e changar. Pero outro simão, nós também papi um tiki over the. Então, eu tenho titular esse um tiki de bonitos e não bonitos. Bom? Então, tudo o qual nós temos que fazer em anan, nós temos que fazer de três formas aqui. Então, é três formas aqui. Para sobre Deus, sua natureza, sua essência está amor. E que papo você vai repetir comigo um rato? Então, algo que está escutando nós também é uma coisa. Tudo o qual comi hasi desde já, me que vai hacer, vou repetir comigo, den amor. Dois, cu amor. E três, pa amor. Dicon den amor. Den amor, pasó Dios está amor. Y nos tengo así turcos. So Dios te avisaba, estima a mi riba turcos. Porque sí, nos tengo así de amor. Y cu amor está para nos mes. Pues te avisaba, estima bo prójimo mes cos cubo mes. Anto pa amor pa bo prójimo. Entonces, bo mes estima bo mes cu amor divino aquí. Abo por compreender que de verdade abo está guardando seu mandamento, não? E que cada coisa que eu vou fazer de mim, desde já, vou ser consciente, vou mirar o amor de mim também. Então, lá nós vamos enfatizar mais tanto sobre o amor aqui e compreender até na hora que tampouco não está bom consciente de emoções que tem atrapado ou changar em nada, que também está em sua liberação de área aí. Yes? Me chamo Gustavo Danqui. E quero pedir pastor Andy, se for apóstolo Andy, que for ser conosco. Apóstolo. Yes. Well, me quero prometo turcos laganos reconhecer que a palavra já é noite. É uma palavra que nós temos escutado um par de via. É uma palavra que, e danke Deus, é gravada também. Porque é uma palavra que nós temos que escutar, seguro, um par de biabas que atende, repetitivo, repetição. Yes. Então, agora que o Diana está a compartilhar, é versículo que aquele vinte mita, três meses para uma vida dedicada. Três meses para uma vida dedicada. Então, é algo, treinando algo repetitivo. Yes. Então, nós temos que escutar a palavra que um par de biabas, nós temos que repetir um par de biabas que nós está tende aplicata também, então me quero
Fuja que não também agradeci tudo estão com a signos online. Nós temos bastante de Wagner online agora aqui. Saludo para o pastor Phil, que te manda benedição, Deus benedicionado. Saludo para Julie também, que avisa vida diária, Zeiver. Seguida vida diária, botanha real life para atender com ele. Deus, encorajamento para join nos outros irmãos também. Bem, não sei se não repetição mais. Seguimento, me estou buscando a palavra, é continuação de tema aqui. Bom, agora ora, Tata, nós chamamos Danki. Danki para a palavra, Senhor. Danki para o que abo soporasse. Danki que o bom notalaga não sui friba teoria nan religioso, pero bota ground nos den e realidade nan aqui também. Que turta parte de quem ba cria nos para nos estar, turta importante para nos pôr em balança, turta importante para nos alcançar o propósito para qual baiamo nos. E não laga nos sinta laga cos passa com nós, Senhor, pero mas nos atende a noite laga nos está instrumental de transformação, usando nos voluntad próprio para se vira consciente, repetir, assim é cosnan, cambia estrutura, começa a cambiar para nos por vira. Tudo o que abo que para nós está. Me também disse a todos que escutam nós, me tem uma abundância para quem abo está de nossa vida, em nome de Cristo Jesus. Amém. Deus abençoe.